Дорооболоруҥ оҕолоор, бүгүн биһиги дьарыктанар дьарыкпыт сурукка бастакы хардыылар, күндү төрөппүттэр, оҕолорбутун кытта бары бииргэ буолуоххайыҥ. Суруйарга үөрэнэргэ оҕо бастаан араас уһуннаах сурааһыны араас хайысханан туруору, сытыары, иҥнэри тардарга үөрэнэр, онтон токур, эриллэҕэс сурааһыннары харандааһы лиистэн араарбакка тардыахтаах, бэриллибит ойуу устун сурааһыны тардарга эрчиллэллэр. Бу сорудах оҥорорго оҕо болҕомтолоох уонна кыһамньылаах буолара ирдэнэр, сурааһынтан халыйбакка, иһинэн-таһынан тахсыбакка тардыахтаах. Чэ эрэ оҕолоор, сурааһыны тардыахпыт иннигэр остуолга сөпкө олоруохха, уруучуканы, харандааһы сөпкө тутуохха, маладьыастар Саха оҕото буоларгынан киэн тутун, билиигин хаҥат, кэрэни кэрэхсээ, үтүөнү үксэт. Көрсүөххэ диэри.